Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba nĩ ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ũmũnthĩ wa kelĩ wa matukũ 7, mwei wa kelĩ, mwaka wa 2023, na nĩ mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo, masaa ma Avilika yumĩlonĩ wa sua. Ũmũnthĩ twĩna maũvoo kauta tũkũmbanĩsye mevo, maũvoo meũkonia kũvanga silikalĩ kũya kauntinĩ ya Kitui. Nũkwĩthĩwa ũimanya silikalĩ ya Kitui ĩendee na kũvangwa ata, o vamwe na maũvoo angĩ meũkonia kĩsomo na maendeeo na ĩndĩ mathaũ. Enda twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mbunge ya Kitui nĩyavĩtũkĩthya maovisa anene 26 ala moolotetwe mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o. MCA wa Matũngũlũ West Raphael Nzau kũweta nĩ ĩvinda ya atongoi kũthũkũma mwene nthĩ. Mũmanyĩw'a ũla ũnatongoetye wodinĩ ya Masongaleni KCPE ya mwaka mũvĩtu nũkosie fees wa kũthi sekondalĩ. Na ala meũvĩvya itheka sya silikalĩ kauntinĩ ya Masakũ kyũma kyoo kĩ mwakinĩ. Vilingi wa maũvoo. Yu nĩna ũthokya nĩ ũmanyĩthye nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Teresia Mwende alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. No ũkavikĩa na kumya woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩtha ndiũnengeleelya ungu wa ĩsaa yĩima nthĩnĩ wa namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ĩsu nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ na vai ndĩvi, 23915. Ambĩĩa na Ndeto TV na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ, Twitter nĩ @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku, na hashtag nĩ Vilingi wa Maũvoo. Nthĩnĩ wa Facebook, Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa YouTube, Mũtongoi TV/FM Official. Na twĩambĩa livoti ĩno tũmĩnengete ũito nĩ kana mbunge ya kaunti ya Kitui kwĩ ũmũnthĩ nĩyavĩtũkĩthya masyĩtwa 26 ma andũ ala manoolotetwe nĩ Ngavana Julius Malombe kũtw'ĩka maovisa anene kana CEOs nthĩnĩ wa mĩvĩa kĩvathũkany'o silikalĩnĩ ya kaunti ĩsu. Kavindanĩ kau, mbunge ĩĩ ĩngĩ nĩyavĩtũkĩthya ĩsyĩtwa ya ũla ũnoolotetwe ta minista mũvĩanĩ wa kĩsomo nthĩnĩ wa kĩkalo kĩ mwanya na kĩla kyatongoew'e nĩ Spika Mheshimiwa Kevin Kinengo. Yu Malombe ĩkwatiwe kũtongoesya kyathĩ kya kũĩthwa kĩthitũ kya wĩa maminista vamwe na maovisaa anene ĩvinda yonthe kwambĩĩa mũthenyanĩ wa ũnĩ. Lina Mũsangi nĩwe ũkũvingũa vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. Members, as many of that opinion say aye, and as many of the contrary opinion say nay, the ayes have it. Masyĩtwa ma maovisa aa manene 26 kwĩ soo nĩmavĩtũkĩthw'e nĩ mbunge ya kaunti ĩĩ ya Kitui nthĩnĩ wa kĩkalo kĩ mwanya, ĩseso ĩla ĩtongoesw'e nĩwe spika wa mbunge ĩĩ Kevin Kinengo. Maovisa aa 26 mavĩtũkĩthw'e nĩ vamwe na ma mĩvĩa ĩna, ĩla maovisa amwe manathakĩtye ĩkoani kotinĩ matukũ 13 mweinĩ wa 12 mwakanĩ mũthelu, mamũsiĩa Ngavana Julius Makau Malombe kũmolota maovisa angĩ manene kwa kĩla mawetie kana mwolooto woo waĩ walany'onĩ wa permanent and pensionable. The nominee clearly exhibited an understanding of the roles of the chief officer. Number two, Mr. Makau Kimwele, the chief officer nominee to the Department of Finance, Revenue Management and Accounting, is academically and professionally qualified for the position. Approves the nomination of Mr. Michael Mutisya Khalid for appointment as Chief Officer, Land and Housing by His Excellency the Governor, Kitui County. Four, approves the nomination of Mr. Benjamin Kirei Chamia for appointment as Chief Officer, Roads and Public Works by His Excellency the Governor, Kitui County. Maovisa aa molotetwe nĩ ngavana ũthyũmũĩa wĩa Charity Kaluki Wangilu mwakanĩ wa 2017 na 2018. Nĩ kumana na kĩĩ vala ngavana Malombe mweinĩ mũthelu ũnawetie kana ona ĩtina wa maovisa aa kũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge, aketeela mũvaka ũtw'ĩo wa koti nĩ kenda maovisa aa ma mĩvĩa ĩĩ ĩna mambĩĩsye wĩa. One, the House approves the nomination of Mr. Peter Mwangangi for appointment as Chief Officer for the County Department of Culture, Gender and Social Services. subject to the nominee providing either a proof or providing either a proof of resignation, transfer or services to leave of absence as per the Public Services Commission regulations of 2020. The committee also advises the governor to take note on the case filed in court restraining appointments of this nominee as per governor's letter dated 19th December 2022. Ona ũu wĩ o vo, mbunge ĩĩ ĩngĩ masaa ma kwakyanĩ nĩvĩtũkĩthisye ĩsyĩtwa ya minista mwolote mũvĩanĩ wa kĩsomo Mwandu Joyce Titus nthĩnĩ wa mũswada ũla ũthakiswe mbungenĩ ĩĩ nĩwe mũtongoi wa ala aingĩ na ĩngĩ MCA wa Miwani Harrison Maluki, vala ũkwatiwe mbau nĩ MCA wa ward ĩno Judith Wanza. The nomination of Miss Joyce Titus for appointment as the County Executive Committee member for Education, Training and Skills Development by His Excellency the Governor, Kitui County. Also, the committee advises His Excellency that the Governor, Kitui County, Dr. Julius Makau Malombe, to receive confirmation from the nominee on a resignation from public service or leave of absence prior to appointing her to the docket nominated and approved to. Amwe ma maovisa aa manene na ala mamina kũvĩtũkĩthw'a nĩ vamwe na Aggrey Kinyalilika, Patrick Masila Mũnũve mũvĩanĩ wa ũkwati, Stephen Makau Mũsili ũtandĩthya, Bretta Mwangangi kĩthĩo na mĩvaĩ, Kennedy Mũnyambũ imanyĩsyonĩ sya ũvundi, David Soi Masai mawĩthyũlũlũko, Nathan Kasamba Vungo kĩw'ũ, Michael Mũtĩsya Kalii itheka na waki, Pauline Kĩkele kĩsomo, Peter Ketonye Musya ũkui, o vamwe na maovisa angĩ. Ngũripoti Evelyn wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea Lina. Na atw'a maũvoo meũkonia mbunge sya kaunti nĩ kana mũkũni wa mũtatĩsya mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, ũla nĩwe MCA wa Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, Raphael Nzau, nĩwasya kana nĩ ĩvinda ya atongoi kũthũkũma mwene nthĩ na kwĩanĩsya mawatho ala manaathanie, na maema kwĩka ũu meethĩwa mavĩtĩsya akũni ma kula. Aineena kavinda kala ekomanĩte na alimũ ma ECDE kuma kĩsionĩ kyake, Nzau ĩngĩ nĩwaweta kana silikalĩ ya Masakũ ungu wa ngavana Wavinya Ndeti nĩkũendeea kũkwata mbau kĩsomo, na mũno kwĩkĩte kana syana masukulunĩ syĩ na lĩu. Boni Mũtĩsya nĩ livota witũ kuma kĩsionĩ kĩu kya Matũngũlũ. Kumana na mathĩna kauta ala maendee na kũmbĩla isio syĩ kĩvathũkany'o yĩvo kaũntĩ ya Masakũ, na mũno thĩna wa nzaa na mũnyao, mũkũni wa mũtalisa nĩwaweta kana ngwatanĩo nĩyo ĩtonya ũmina mathĩna ala maendee na ũsukuma mwene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o. Na ĩngĩ kana ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ nũkũendeea na ũkwatĩanĩa na amemba onthe ma mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ kũsũngĩa mathĩna ala maendee na kũmbĩla mwene nthĩ. Kĩĩ aneenaa kavindanĩ kala wakũsĩĩa ĩseso ya kũnyaĩĩkĩsya masukulu nthĩnĩ wa ilasi sya nthĩ lĩu wa ũtethyo na ũla ũkwatĩwa kũkwatĩĩa amanyĩw'a masukulunĩ. Chakula tumboni, masomo kichwani. Nĩtwathanie kana tũkanenganae lĩu wa syana sya ECD C, na ũmũnthĩ nĩtwoona dream ĩsu yeanĩa. Kwoou tũtũngĩte Ngai mũvea nũndũ wa kwĩthwa nũtwonethisye na amũnenga ũĩ ngavana witũ, Madam Wavinya Ndeti, kũtũmanthĩa lĩu. Na ũmũnthĩ lĩu nĩwavika nginya kũu mashinani. Vai sukulu ya Matũngũlũ West Ward yĩna kĩlasi kya ECD, CCD kĩtanakwata sukulu, kĩtanakwata lĩu. Namwĩie kura yenyu nũvungũa maovisi. Kura ĩla wangũnĩie nĩyo naendie kwa ngavana, na yambingũĩa ovisi wa ngavana. Ithyonthe twĩ andũ ma Wiper. Ĩla twamwĩie kũnĩai Wiper wĩsa ĩthĩa tũkaneenanasya. Na nĩngwendeea na mũthithya nĩmwĩe ĩkalai o kyamanĩ kya Wiper. Na ũnyuvani w'onthe ũkwĩkwa, twĩke twĩsĩ twĩ ma Wiper. Vai mũndũ ũte mbaĩ yoo, ithyĩ twĩ Akamba, na twĩ ma mbaĩ ya Wiper. Kwoou nĩ asanti, na aa nĩ matunda ma kwĩthwa mwatwĩthukĩĩsye na mwatwĩw'a. Twatonya kũkĩlya kyama kya Wiper, na kyatũnenga atongoi, kyatũnenga ngavana, kyatũnenga MP, kyatũnenga MCA, syonthe nĩkwĩthwa nĩtweewie, na twĩkale ungu wa mwavũli wa Wiper, na maũndũ maseo maieka kũka kũu kwitũ. Amwe ma alimũ ala mevikĩte sukulunĩ wa Ngũlũnĩ Township kwosa lĩu wa amanyĩw'a moo nĩmaelesya ta methĩĩtwe na ĩvinda yũmũ masukulunĩ kavindanĩ kala maendee na ũsomethya amanyĩw'a kũvika masukulunĩ mena nzaa mbingĩ na matena kyaũya. Alimũ aa mailasimĩka kũlika ngusunĩ kumya ilovia syoo kũĩkĩĩthya amanyĩw'a moo nĩ eanĩe ĩla maendee na ũsoma. Mavinda maingĩ ĩla syana ite na lĩu sukulu, ithyĩ tũkomanaa na changamoto mbingĩ. Nũndũ wĩthĩaa nyie ta mwalimũ kĩla ĩcontributĩte sukulu kya lunch, ndyĩsa ũtũmĩa, nĩkwĩtha nditonya ũya kana kaa kayĩw'a nĩ nzaa. Na kavika sukulu, ona kayĩnthaa katonya ũsoma, kavikaa kakamba ũtũnenga challenge sya kana, "Teacher, sijakula." So sometimes ona ĩnĩ nĩendaa ahead, ngakamanthĩa lĩu kuma soko ngalika ngusunĩ. MCA Raphael Nzau nĩũendee na ũthingĩĩla kana no nginya amanyĩw'a ala me ilasi sya nthĩ makaendeea na ũkwatwa mbau nthĩnĩ wa masomo, kũĩkĩĩthya kana ĩvinda yũkĩte kwĩ na andũ ma kwĩkwatw'a nthĩnĩ wa masomo. Na ĩngĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩendee na ũkunĩkĩla kũla kwĩ na alimũ anini na kũla kũte na ilasi mbĩanĩu sya kũsomethya amanyĩw'a aya. Nĩtwaea ngewa ya development ya ECD ici kũu ilasis, alimũ ti eanĩu. No ngũsyoka ĩngĩ ovisinĩ wa gavana nĩmwĩe Matũngũlũ West Ward nĩkwenda alimũ na nĩkwenda ilasi, nũndũ we have less than five in the whole ward. Kwoou ũkatwongela ilasi, Madam Governor, syana ii isoma mũno na ũisaĩthya wĩ mũtw'ĩke. Nĩtwasya kana mazingatĩe kũnenga syana isu sya class kyu mwolooto wa masomo, nũndũ kana kaaĩsya masomo kĩlasinĩ kyu kya kwambĩĩa kya ECD, kaiketha na interest ya masomo ĩngĩ. Kwoou twĩmakũlya alimũ asu, na nĩtwakwatĩanĩa na twathuthany'a twasya twĩĩthwa twĩ andũ ma ngũa ilĩ ya kana nĩ mwalimũ na nĩ mũsyai. Kĩlasi kya ĩtheo vyũ kana kya ECD kĩla sukulu nĩkyo kyavikie na ũkwata lĩu ũyũ. Shule yangu inaitwa Ngolone Township. Tushaletewa mchele, tunafurahia. Na yu ve na vata mũnene wa ũkunĩkĩla ilasi ila ingĩ ite na lĩu kwĩthĩwa mĩsyĩ mbingĩ ĩte na ũkwati na kũendeea na ũkũsĩwa nzaa mbingĩ isionĩ mbingĩ sya kaunti ya Masakũ. Na nĩngĩ nũndũ wa kwĩthwa nĩtwĩsĩ ũndũ nzaa ĩtũũmĩte, no tũũsyoka mbungenĩ na ndithi nĩneene na gavana wakwa nĩmwĩe ekĩe o mũvango, ethĩwa vatonyeka syana ii ingĩ nasyo ikakwata o lĩu, nũndũ wa kwĩthwa syonthe syumĩte ũndũ ũmwe. Lakini o vu vanaumie ũyũ, nũndũ twĩsĩ nĩwĩsĩ kwĩtya syĩndũ, nũkũyũtwĩtĩsya ũsu wa secondary, na tũivikĩa kũmaete wa syana ila sya upper classes, na tũivikĩa ũmaetee lĩu. Kwoou nĩw'o naneena nasya, kuma ũnĩ nĩtwĩsĩ enrollment yitũ nĩkwambata ĩũlũ. Na asyai ala me mĩsyĩ na ala twĩ namo vaa, endai mũtangaase in the community kana masukulu ĩmalika lĩu, mwana wĩ vu mũsyĩ eelete ũi sukulu nũndũ wa kwĩthĩwa nde na kaindo ka ũkua sukulu yu ĩna malĩu ma kũtosha, na twĩ na mũĩkĩĩo kana ĩtũendeea na kũetewe lĩu. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ mũvea Boni, na twĩsonga na mbee nĩ kana ĩseso ya amanyĩw'a ala maneekie kĩlasi kya nyanya kwĩyũnga na sukulu sya sekondalĩ iyĩlĩka mũthenya wa kelĩ ũmũnthĩ. Ndoto ya mũmanyĩw'a wa mwĩĩtu ũla ũneekĩte nesa mũtianinĩ wa KCPE mwaka mũvĩtu wodinĩ ya Masongaleni kauntinĩ ya Makueni ena maksi 384 na kwĩtwa sukulunĩ wa eĩtu wa Muthale Girls, Caroline Ngina Muia, yĩendee na kũsũa kĩthiminĩ ĩtina wake kũkosa mbesa sya kwĩyũmbany'a kũthi sukulu, na o ta ũu fees wa sukulu. Caroline ena mũinae maatiwe mokonĩ ma ũmae woo myakanĩ kana myaka ĩtatũ mĩvĩtu na kũvikĩĩa kũmina kĩlasi kya nyanya sukulunĩ wa mũsingi wa Ũlĩlĩnzĩ ũla wĩ Masongaleni kauntinĩ ĩsu ya Makueni. Ndoto yake ya kũtw'ĩka neurosurgeon yu yĩ mũisyonĩ wa kũema kwĩanĩa ĩtina wa kũthiũũka movisi kauta ena ũmae maimantha ũtethyo, ĩndĩ kũvikĩĩa oyu nzikayo syoo iinesa kũsyaa matunda. Kennedy Mũlinge nĩwe wathokea mũsyĩ ũũ na atũmbanĩsya ĩlivoti. Ayĩkalĩla mũtiani wake wa kũmina kĩlasi kya nyanya wa KCPE kuma matukũ 28 kũvikĩa matukũ 30 ma mwei wa 11 mwaka mũvĩtu wa 2022, Caroline Ngina Muia aĩ na ndoto ya kwĩka nesa na kwĩyũnga na sukulu wa sekondalĩ nĩ kana kũendeea kũĩmĩa ndoto yake ya kũtw'ĩka neurosurgeon. Ĩndĩ ĩtina wa kũkwata marks 386 atongoetye wodinĩ ya Masongaleni kwa ũvande wa eĩtu na kwĩtwa sukulunĩ wa sekondalĩ wa eĩtu wa Muthale Girls, vala eele kwĩtha alikile mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya wa ĩyo, Caroline e na ũmae wake na mũtũi wake wa vakuvĩ maendee kũthiũũka maovisinĩ kĩvathũkany'o kũmantha ũtethyo wa ũndũ Caroline ũtonya kũsoma. Ovisinĩ ũũ wa Deputy County Commissioner wa sub-county ya Kibwezi now'o wĩ wĩkwatyo wamo wa mwiso wa kũkwata ũtethyo. Ĩtina wa kũmantha scholarship kuma kũla kwĩ vengi kauta vamwe na silikalĩ ya kaunti ya Makueni vate ngũ ũtethyo, ĩndĩ ona vo vaa makosa wĩkwa. Kana nakwete marks 384, na ĩko natongoetye Masongaleni ward, keka mũndũ mũka. Kana kala kanekĩte nesa. Yu kwoou nĩnĩkyalipĩte maũndũnĩ onthe, Ngai kya Equity, kĩla kĩndũ kyonthe. Ĩĩ kĩkwĩtwa elimu, ndĩneevanĩkĩwa. Kwoou ndiũkũlasya, teka ĩvatonyeka, nĩ ndaĩa ya silikalĩ, na sana sana aka ta Rose Mũseo, maisye ũndũ matonya ũsũvĩa kana kao. Ũmae wa Caroline kwa ĩsyĩtwa Anthony Mũtũnga, ũla watiiwe mwĩĩtu ũũ myaka 3 mũvĩtu nĩ inyia wake, ena mũinae aitiwa kũvoya ũtethyo. Vala ũkũtũelesya ona kũsomethya mwĩĩtu ũũ kĩsomo kya mũsingi sukulunĩ wa Ũlĩlĩnzĩ Primary, ũla wĩ wodinĩ ĩĩ ya Masongaleni, ta kũnaĩ na thĩna. Vala ũnalasimĩkie kũtetheew'a nĩ ũmwe wa alimũ sukulunĩ ũũ kũsomethya mwĩĩtu ũũ Caroline. Naeteiwe nĩ inyia wake twĩ twĩlĩ kuma myaka 3 mĩvĩtu. Na nyie nathĩnany'a atũ, nathĩnany'a atũ, nathĩnany'a atũ. Ona kala nakwata ndisomethya onako. Yu na ke term 3, ke Ũlĩlĩnzĩ, mwalimũ akosa. We mwene akambosa, ĩkwona performance kayĩka nesa. Yu kwoou, nĩnĩkũlya silikalĩ, sana sana mũndũ mũka, maisany'a ako. Kĩla ĩvinda Caroline alilikana ndoto yake ya kũendeea na kĩsomo, kũtethya mũsyĩ wake na kĩsio kyake kwa jumla, metho mayoneka kusũa methoi. Atongoi kĩvathũkany'o na andũ ma ngoo sya ĩũlũ mayendeka kũlikĩla katĩ na kũtetheesya ĩtalũ yĩĩ ĩtanamba kũsama vyũ na ndata ya mwĩĩtu ĩtanamba kũsimĩa vyũ. Tulikuwa na shida mingi nyumbani kwa sababu mama alituleta tukae na babu, akaenda zake, hadi hatujaongea na yeye, hatupigiagi simu, tunakaga tu na babu na sistangu mdogo. Nataka kusoma ndio ili nikuwe neurosurgeon, nisaidie babu yangu na community nzima, ndio nitimize ndoto zangu. Geoffrey Mũtukũ, mũtũi wa mũsyĩ ũũ, ayumya wĩtano o ta ũũ. Aa nĩ atũi makwa, nĩnĩthĩĩte ndyona ve o na thĩna mũno, na asa asa ta ũũ mwana ũndũ ũvĩtĩte, kwa atongoi nĩngwonaa ve vata. Ĩno ti ndoto twaĩle ũlekya. Kwoou nĩngwasya, etha nĩvatonyeka atongoi maitũ moseleele maumĩlye ndoto ya kana kaa. Ĩseso ya mbee wa amanyĩw'a milioni 1.2 ala maneekie kĩlasi kya nyanya kwĩyĩũnga na sukulu sya sekondalĩ yalika mũthanĩ wa kelĩ wa kelĩ ũũ, vala ĩseso yĩĩ yendanĩte na ĩla mbee wa amanyĩw'a angĩ milioni 1.2 ala maneekie kĩlasi kya grade 6 kũendeea kwĩyĩũnga na sukulu sya junior secondary, ĩseso ĩla ĩnambĩĩsye wa kwambĩlĩlya wa kyumwa kĩvĩtu. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Nĩ mũvea mũno, Ken, kwa livoti ĩsu, na twĩkwate kana kĩĩo kĩu nĩkĩũvikĩa atongoi Makueni, kuma MCA wa ward ya Masongaleni nginya mũyumbe, nginya seneta, gavana na atongoi onthe, mũyumbe wa aka. Nĩw'o mayasya mathiũũkĩte na menesa ũkwata ũtethyo. Kelĩtu kau kakwete marks 384, na nĩ marks maseo mũno. Kwoou ndoto ĩsu atongoi ma Makueni yaĩlĩte ũsimĩka mũsyaĩĩsye na andũ ma ngoo ya ũlau. Nĩnĩsĩ Makueni kwĩ andũ me mbesa syoo, matonya kũtetheesya na mashirika ala matonya ũtetheesya kũĩkĩĩthya kana mwĩĩtu ũsu nĩwakwata kĩsomo. Twĩsonga mbee nĩ kana asyai kauntinĩ ya Mombasa nĩmateta ĩũlũ wa ĩtambya ya sukulu imwe sya silikalĩ kũmyetya ilovia kwa nzĩa ila itaĩlĩte vate na ũnengani wa lisiti, kĩndũ kĩla mekũweta kana nĩ ũlũsani. Maineena me mũamba na ikundi ya kũtetea haki sya ene nthĩ ya Haki Africa kavindanĩ kala mavika ovisinĩ wa director wa kĩsomo kauntinĩ ĩsu Peter Magiri, nĩmakũlya silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo kwĩkĩa kana kwĩka ũkunĩkĩli wa syĩko sya mũthemba ũũ, vala ĩngĩ meenda syĩko sya amanyĩw'a kwĩka naĩ nthĩnĩ wa mĩtiani kauntinĩ ĩsu ikunĩkĩlwe. Angelina Mose na ĩlivoti. Maineenea nza wa ovisi wa director wa kĩsomo kauntinĩ ĩĩ ya Mombasa, asyai aa nĩmatũla mũtĩ ĩtambya ya masukulu amwe na ala makũelesya kana methĩĩtwe mayĩtya asyai ilovia ila ite sya ndivi ya sukulu kana fees kwa nzĩa itakũeleeka, ũndũ ũla makũelesya kana nĩ ũlũsani nĩkwĩthĩwa ĩtina wa kũĩva ilovia ii maikũnengwa receipts. Mbali na kuwa wazazi wanaambiwa watoe malipo ambayo sio halali, hakuna receipt yoyote wanapewa. Mzazi anaambiwa hakuna kulipa na M-Pesa. Payments ni lazima iwe ni cash. Na kama unalazimishwa unataka kulipa na M-Pesa, chukua mtoto wako uende naye nyumbani. Hii ni haramu, huu ni uhalifu, huu ni ufisadi. Sisi ni lazima tuwe watu ambao tunajenga nchi, sio wenye kuvunja nchi. Kwale County High School, wanauliza for commitment fee ya 7,000 Kenya shilling ambayo inafaa ilipwe cash, na pia tuko na moja hapa ya Mvita Boys Secondary School, of which wamelist katika requirements zao, na katika hiyo list yake hapo chini wameweka tu shilingi 3,000 ambazo hazijaelezewa ni za nini, na pia katika fee structure wameweza kuongeza shilingi 2,000 ambayo pia haielezewi ni ya nini. Sasa wazazi wanaumia. Na leo hii nazungumza na uchungu kama mzazi na kama mwanajamii, maana tunapata watoto wetu wengi wameanza kuregeshwa shuleni a week after open, 2 weeks after opening schools, wanafunzi wameanza kuregeshwa shuleni, ilhali minister mwenyewe amesema watoto waruhusiwe kufanya nini? Kusoma. Sisi kama jamii tumebaki katika upande gani? Tumebaki katika njia panda. Nĩmenda mũvĩa wa kĩsomo kauntinĩ ĩĩ kwĩka ũkunĩkĩli wa syĩko sya mũthemba ũũ kũsiĩĩa asyai kũendeea kũvenwa mbesa kavindanĩ kaa ngalama ya mĩkalĩle yĩ ĩũlũ mũno. Maana tunajua hali ya uchumi saa hii imepanda, wazazi wote hawawezi afford shule zote, na watoto wametoka katika different background. The best thing is at least make these children feel that they're in a comfortable and safe space at all. Saa hizi tumeona shule nyingi zimeitisha pesa extra za tuitions, na pesa hizi extra za tuitions zinasemekana zisilipwe kwa simu, zisilipwe kwa njia yoyote, zipelekwe cash. We have example of schools ambao wameandika tena katika requirement yao ya kwamba it is this amount of money for every term. Unaambia mzazi alipe 10,000, then kwa fee structure umeongeza 2,000, and you are not explaining to this parent ama usemi ni za nini. We are calling out all these schools, head teachers and principals to come out clean and give the clear fee structure that they want to be paid to school and should only be in accounts ama should only have a receipt and a genuine receipt for the school, with a school logo and a school stamp. Kwa hiyo tunashangaa iweje shule mbalimbali walimu, especially head teachers, wanacharge wazazi between 8,000 to 10,000. Hali ya uchumi ya Kenya tayari imezorota, ni mbaya. Ikiwa mzazi hatoruhusiwa kuleta mwanafunzi wake katika shule bila kutoa pesa 8,000, 9,000 ama 10,000, mtoto wake hatoruhusiwa. Hii ni kinyume ya katiba, hii ni kinyume na maelekezo ya Wizara ya Elimu. Kavindanĩ kau nĩmalalamĩkie ĩtambya ya alimũ anene na ala methĩĩtwe mayongela masaa ma kĩsomo kana tuition, na ĩla ndĩvi yoo makũelesya kana yĩ ĩũlũ mũno. We have extra classes ambazo they are being charged 500 per month. Mzazi ukimpeleka mtoto wako shule unaambiwa you pay 1,500 for 3 months ili mtoto wako baada ya ule muda ambao serikali umeweka ya masomo anaenda extra classes. Wizara haingetoa maelezo kama haya ila walijua kwamba masomo na syllabus zaweza kutoshea kuanzia saa 2 mpaka saa 10. Hatutokubaliana kuongezewa muda wa kuanza na kuongezewa muda wa kumaliza. Nĩmenda silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo kwosea matambya alimũ ala mambĩĩsye kũlũngya syana masukulunĩ na ila itaĩvĩte fees, ũndũ ũla makũelesya kana nĩ ũvathũkanu na mĩao, nĩkwĩthĩwa silikalĩ nĩyakũnie mũngũ alimũ kũlũngya syana masukulunĩ. Kavindanĩ kau nĩmaumya wĩtano kwĩ Mũsumbĩ William Ruto kumya mwamũlo wa ũkunĩkĩli kũtwaĩĩsw'a nĩ kumana na maũsũngĩo mathũku ma mĩtiani kauntinĩ ya Mombasa na Kĩsũanĩ, vala makũelesya kana syĩko ii syothothetwe vanene nĩ syĩko sya mũthemba ũũ. Across the county, the Old Town Residents Association is appealing to the president to demand or to request that the national results, both of Mombasa and the Coast County, to be cleared as a disaster. The poor performance this year or last year is as a result of such corruptions at the school level. Na over and above that, tunafikiria, tumefanya uchunguzi, one of the issues or many issues are interrelated. The poor performance by the students in Mombasa County is as a result of the national government policy of 100% transition, which is not reflected in the infrastructure of the schools. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Livoti ya Angie nĩyo ĩkũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo wa mbee vaa vilinginĩ wa maũvoo, na ngũsyokethya na maũvoo mbeange. Ĩndĩ ndambĩte kũthi ũthyũmũonĩ, nenda ũsoma maũtũmani elĩ oka, nĩ ĩũlũ wa livoti ĩla twasoma ĩũlũ wa mũmanyĩw'a Caroline, ũla ũkwenda ũtethyo wa kũthi sukulunĩ wa sekondalĩ wa Mũthale. Nĩambĩĩa na Kilonzo Mwana Ndambuki asya, "May God open a way where seems to be no way." Na ĩndĩ Mũtũnyũ Joseph Mũya easya, "Kibwezi East MP Jessica Mbalu na atongoi ma Makueni mbaitũ, mũyene kelĩtu kau kekũĩa kaimantha ũtethyo kasome. Ngai kiita andũ ma ngoo ya ũlau, mone kelĩtu kau kuma Masongaleni Ward." Na ĩndĩ Nĩwona kelĩtu kau nginya kaivikĩĩa na kũĩa mbee wa kamera kayenda ũtethyo. Twĩkwatĩkana nĩkeũtetheka. Ndũkathi vaasa, twambe ũthi matukanĩ, maũvoo mbeange nĩmokĩte. Vilingi wa Maũvoo. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩngũkwatya kyumwa kyaku kĩ kĩseo na mũthenya waku watinda nesa. Na yu nĩnaũthokya kĩlungunĩ kitũ kya Tũneenany'e. Ve mũndũ ũthata akamena thĩna. Akasya thĩna ũũ nĩnaumena yu. Na ithyĩ yĩkĩe energy ĩsu ya ũthatu ĩsu to positive, ĩketha kĩndũ kĩseo kyaĩka na asya, nyie ndikakw'a ngya. Yĩla nasya maandĩko membonethya ĩũlũ wa ũthatu nĩ mũio, na ĩvinda yĩmwe mũndũ ũmwe aisye kana ngoo ya ndia nĩyo yĩkalaa na ũthatu. Ethĩwa ĩkũlyo yu na angĩ maingĩ nĩmekũtuma wĩthĩwa mũtwe waku, ndũkamake, ndũkethĩwe na nzika, ĩkala nthĩ, tũneenany'e. Mũndũ no ũthata, mũndũ ema ũthata, no kwĩthĩwa kuma January mpaka December ndwathata. O na mũthenya ndwamba ũthela, ene Mbivilia ĩtwĩanĩe na ndũkakome na ũthatu. Ĩndĩ lakini, ĩndĩ mũndũ no nginya athate. Ũla wĩkaa ĩtina wa kũthata, nĩw'o mũthũku. Syana syĩ na thĩna. Ũkethĩa mwana nũkona nyũmba, wĩ mũtavye ũndũ ũkwĩka. Ũmwĩaa nĩ kana etw'ĩka mũndũ. Asyai tũtonya kwĩka ata kenda twĩthukĩĩsye syana sitũ na tũimanya kana o nasyo syĩ na mawoni na nĩsyĩw'a woo ĩla syĩkwona o naitũ tũthatĩte? Akatw'a kwĩfanasya atĩ mũndũũme ndaĩaa, kĩthĩko, stereotypes isu syaie. Tũneenany'e kĩla Wakelĩ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu Wasya wa Mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Oh. Nĩ wa ũkomea. Komea wega mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩte transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided wĩthĩe vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩtuo wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩwa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu Wasya wa Mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa Mũĩmi. Arizona International College nĩ sukulu wĩsĩkanĩe nthĩ yonthe. Twĩna course sya artisan, certificate na diploma nthĩnĩ wa School of Business Management, School of Hospitality and Catering, School of Media and Journalism, School of Engineering, School of Beauty and Hairdressing, and School of ICT and Computing. NEC, KASNEB, NITA na ICM nĩyo mĩvĩa yitũ ya mĩtiani. Amanyĩw'a maitũ onthe nĩtũmanenga ũtũĩka wa ũtũmĩa kompyuta. Ũtethyo wĩ vo kwa amanyĩw'a ma ũkwati mũnini. Twĩna nyũmba sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma eĩtu na aũme kwa thooa mũnini. Nyũmba ii syĩ na Wi-Fi, TV na hot shower. Nĩtũnenganae internship kwa amanyĩw'a. Ti ũu w'oka, nĩtũtetheesya amanyĩw'a ala mekaa nesa masomonĩ kũkwata mawĩa. Tũthokee maovisinĩ maitũ ala me vaa Mũlolongo, Sky Mall Building, ĩtina wa 3Ds Hotel. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0746 666 056 kana 0715 167 703. Kwa maũvoo mbeange, tũkwatĩe kwĩsĩla mũtandaonĩ www.arizonainternationalcollege.africa. Arizona International College, your future starts here. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Goshen Medical and Technical College Thika. Ũka ũkwate diploma na certificate ya course sya medical ta nursing, theatre technology, health records, orthopedic na trauma medicine, nursing aid, medical engineering, laboratory science technology, community health and nutrition. Courses sya technical skills ta catering na hotel management, food na beverage production, hairdressing na beauty therapy kana cosmetology, fashion na design, ICT, na computer packages vate ndĩvi kwa amanyĩw'a maitũ. Ndĩvi sitũ nĩsianĩe mũvuko waku. Mĩtianĩ yitũ nĩ ya KNEC, Nursing Council of Kenya, NITA, CDACC, na ingĩ mbingĩ. Nĩtũmanthĩaa amanyĩw'a maitũ attachments, na twĩ na nyũmba nzeo na ntheu sya kũkoma amanyĩw'a. Twĩ Thika Makongenĩ, lelũnĩ wa Garissa Highway, ĩtina wa Leather Industries. Wosani wa mwei wa katatũ na mwei wa katano nũendee. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0750264044 kana 0722799388. Goshen Medical and Technical College Thika, empowering future professionals. Nĩ na ũthokya ĩngĩ nĩendee na kũmanyĩthya, na tũtasongete na maũvoo, nĩenda ũsoma ũtũmani ũmwe ĩũlũ wa ĩla ngewa ya mũmanyĩw'a Caroline. Gavana Mutula Kilonzo, vyaĩai methoi ma Karo kwa kũnewa mbasarĩ na kũthi sukulunĩ wa Mũthale, na kyaw'o ũu akeethĩwa neurosurgeon ta ndoto yake. Na ĩndĩ nĩ asyaĩĩsya aingĩ ala maendee na kwendekethya mũmanyĩw'a ũsu atetheew'e. Na tũisonga na mbee, nĩ kana mũnini wa komishena sub-kauntinĩ ya Mwingĩ ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui, Catherine Njoroge, nĩwakũlya aĩmi ma maembe kwĩyumĩlya na kũvikĩĩa kũkwatana kana kũthoosya maembe kwĩ kĩkundi kya Mwingĩ Horticultural Farmers Cooperative. Kĩkundi kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩinyaasya maembe kũseũvya mango flakes sikayonĩ sya kũmongelangĩla lato na kwaĩlya mĩkalĩle ya mũĩmi. Lina Mũsangi nũkũelesya. Kwĩanana na kameme kaa ka mavisa ka mũtongoi, mũnini ũũ wa County Commissioner sub-kauntinĩ ya Mwingĩ ya Katĩ, Catherine Njoroge, nĩwamakũlya aĩmi ma maembe kwĩyumĩlya na kũendeea kũthoosya maembe moo kwĩ kĩkundi kya Mwingĩ Horticultural Farmers Cooperative, na kĩla kĩthĩĩtwe kĩkwĩkonĩa na kũnyasya maembe kwa kũtũmĩa sua nĩ kenda kũseũvya mango flakes kana tũmũtũ twa maembe nzikayonĩ sya kwongelanga lato kwĩ maembe aa, o vamwe na kwaĩlya mĩkalĩle ya mũĩmi. Tumefurahi kuona wakulima wamejiunga kwa cooperative society ambayo inaitwa Mwingi Horticultural Cooperative Society, na wana market maembe ambayo inafanywa value addition. So tumefurahi sana kwa sababu wameanza kutengeneza mango flakes. Wale ambao wanaleta product hapa waongeze capacity yao, ndio tupate ajira kwa vijana wetu. Catherine aneena kĩĩ kavindanĩ kala ĩtambũkĩte nthĩnĩ wa cooperative ĩĩ na ĩla ĩ kĩsionĩ kya Kalisasi, Mwingĩ ya Katĩ. O ta ũu nĩwaweta kana silikalĩ nene nĩkwĩthĩwa yũnyaĩĩkĩsye aĩmi aa mbolea kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya kana ũĩmi ũũ nĩwakwatwa mbau. Tuhakikishe kwamba hawa wakulima wamepata subsidized fertilizer from the national government, ndio waongeze idadi yao, ile idadi ya matunda ambao wanaleta hapa. Na katika wakiongeza idadi, wataongeza ajira kwa wale ambao, kwa sababu currently kuna wale watu ambao wanapata kazi hapa, na tunatarajia wakiongezea idadi ya ile matunda ambayo wanaleta hapa, itakuwa manufaa zaidi ya wale ambao hawana kazi. Nake Sub-County Administrator wa Mwingi ya Katĩ Geoffrey Musili nĩwaumbũla kana aĩmi aa nĩmekwĩthĩwa makũkonw'a na maũvundĩsyo o vamwe na kũmamanthĩa soko wa maembe aa manyasye. Ma county government, tutaungana na other stakeholders, tuone vile tunaweza saidia, especially in trainings kwa wakulima na wale wafanyikazi wa hapa, so that at least we get good quality of the product that are coming from here, na trainings za wakulima pia. Tumeongeza kiwango cha kuzalisha maembe. Tutapia ungana na wao kwa kipindi cha marketing so that the product are out in the market. Temi Mutia nĩ mũtaalamu wa kwongela ngalato kauntinĩ ĩĩ, na vala wamenda serikali ĩlikĩle na kũtetheesya aĩmi aa kwa kũmamanthĩa masoko ma tũmũtũ tũũ twa maembe. Kwa hivyo, badala ya kutengeneza juice, tunatengeneza flakes, na tuko na cooperative 11 kwa county, na hizo cooperatives zote zinafanya kazi kama hii. Our Excellency the President na timu yake, both the national government and the county government, we want support which is focused, which is issue driven, which is getting our products from here to Nairobi, to markets regionally, to markets internationally. And there is no better product than what we are selling here, which we can give the people, the rest of Kenya. Flakes, the snacking industry now imeanza kukua. Watu wengi wanataka kukula snacks, sio kutoka kwa sukari, sio kutoka kwa vitu zingine ambazo zi organic. Hii maembe ni organic. Mwene kĩvĩla wa cooperative ĩĩ nake nĩwaweta kana nĩmethĩĩtwe na ũnyivu wa mashini sya kũnyasya maembe aa kana dryers. Ĩngĩ aweta serikali ya kaunti ĩĩ ĩkamatethya kwongelanga dryers ii, ũthũkũmi ũũ no waĩlange. Tuko na wafanyikazi over 50 wale tumetrain, ingawa saa ingine sababu ya uchache ya dryer, hawaingii wote kazini, lakini tukipata dryers nyingi na still wako wengi wanarika sababu kazi hakuna. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kalisasi, Mwingi ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Musangi. Ĩtina wa mbanga ya mwaki kũkĩtĩka kĩthekanĩ kya Katunga kauntinĩ ya Masaku mũthenyanĩ wa ĩyoo, na maovisaa ma kũthĩnĩkĩa mĩtitũ na ene nthĩ matetheanĩsya kũũvosya mwaki ũsu, yu ovisa mũnene wa maũndũ ma mĩtitũ kauntinĩ ya Masaku Mwandu Milka Mũtũa nĩwaumya ũkany'o kwa ene nthĩ ala meũkwatya myaki ithekanĩ ila ithengeanĩe na mũtitũ ũũ, na ĩngĩ nĩmekwosewa matambya mai ma kĩ-mĩao vala myaki ĩĩ ĩkũwetekana ta ĩkwataw'a nĩ atandĩthya ma makaa. Boni Mũtĩsya nĩwasyokethya na ĩlivoti. Myaki mingĩ nĩendee na ũkũsa isionĩ kĩvathũkany'o sya kaũntĩ ya Masaku na kũvutha mĩtitũ kĩvathũkany'o. Na kwĩanana na ovisa mũnene ũla ũngamĩte maũndũ ma itheka kĩĩmanĩ kya Iveti, Milka Mũtũa, nĩ kana nĩkwĩthĩwa ene nthĩ mate metho ĩla meũvĩvya mavuti na kĩkũvikĩa na ũnyaĩĩkya mwaki ithekanĩ ithi. Twĩ ĩyoo, ĩ ya wĩoo nĩtwĩthĩiwe na mbanga ya mwaki kĩthekanĩ kya Iveti, ngalĩko ya kũya kwelekea Lita. Nĩvethĩiwe na mwaki umie katĩ ka mũũnda wa mũtũi wa forest, ĩla methĩiwe maitema ũvĩtĩvu kwoo na kũvĩvya o mavuti, na wakĩla forest, na wavĩvya o kĩsio kĩnene. Na tweethĩwa twamanya ũvoo wa ũũ mwaki, nĩtũvikie vo, twatetheanĩsya vamwe na community, na twavikĩa kũvosya ũũ mwaki. Wĩw'aso mũnene nĩwaweta ĩngĩ kana maovisa ma kũthĩnĩkĩa maũndũ ma mbanga nĩmo methĩiwe maitetheanĩsya nthĩnĩ wa ũvosya mwaki na kũsiĩĩa wasyo mũnene kũendeea na kumĩlanga kumana na mwaki ũla ũendee na ũvutha kĩtheka kĩĩ. Twĩtũnga mũvea nũndũ wa ene nthĩ kwĩyumĩlya, nĩkwĩthĩwa kethĩwa maineyumĩlya ũũ mwaki wĩoo mũnene, ĩndĩ nĩtũvikĩie kũũvosya vamwe na committee kana Community Forest Association na ene nthĩ ala angĩ. O mũvea ĩngĩ kwa maovisi ma administration vamwe na National Police o na County Government of Machakos, nĩkwĩthĩwa nĩmeyumĩtye o na kwasya kana nĩmekũete fire extinguisher kana tũvikĩe ũvosya mwaki ũsu. Yu nĩwamendaa ene nthĩ ala matũanĩe na mĩtitũ kĩvathũkany'o kaũndĩnĩ ya Masaku kavindanĩ kala meũvutha kana kũvĩvya mavuti mĩũndanĩ yoo methĩwa maikũna livoti kwĩ mũvea wa kũthĩnĩkĩa mĩtitũ kana maovisa ma silikalĩ kũĩkĩĩthya kana nasũvĩku na myaki ndĩnavikĩa na ũtonyeleela ithekanĩ. Kĩla tũtonya ũkũlya ta mũvea wa Kenya Forest Service, nĩ kana ene nthĩ ala tũtũanĩe vamwe nao forest ĩvindanĩ yĩĩ nĩ kũmũ na nĩ kũvyũ mũno. Mavuti nĩ momũ na nĩmeũkwata mwaki kwa mĩtũkĩ. Kethĩwa mũndũ nũkwĩthĩwa na vata wa ũvĩvya kĩndũ mũũndanĩ kwake, avikĩe ũtũtavya, kana tũvikĩe kwĩthĩa tũtonya kwĩka controlled burning, kana mwaki ũtonya ũsiĩĩka. Kĩĩ aweta kĩtetheesya vanene kũsiĩĩa malĩ ya mwene nthĩ ĩla ithekanĩ ĩkũvikĩa na ũvuthwa na kũtia mwene nthĩ thĩnanĩ, na mũno mũno yĩkũendee na ũkũsĩwa ũalyũku wa nzeve na mũnyao mwingĩ isionĩ mbingĩ yĩvo kaũntĩ ya Masakũ. Akakũnĩa chief report, na vamwe na chief na atongoi ala angĩ me kĩsionĩ, tũvikĩe kũmanya nĩ kana tũvikĩe ũtetheanĩsya mwaki ũikavikĩe ũkwata na ũikavikĩe ũvikĩe ũtethya kwananga kĩtheka. Kĩtumi nũndũ kĩthekanĩ vaa nĩvo twĩ na syĩw'ũ ila tũenda ũsũvĩa, ve na malĩ ya mĩtĩ ila twaĩlĩte ũsũvĩa, na twĩ ĩvindanĩ ĩthũku ĩla kwĩna ũalyũku wa nzeve, na tũkaendeea na ũlekya malĩ ĩla yĩ kĩthekanĩ yanangĩke, nzeve yĩendeea na ũthũka, na tũiendeea na ũthĩna. Kwondũ ũu, nĩwĩto tũkũkũlya nĩ kana kĩla ũmwe w'onthe eyumĩe, tũkwatĩanĩe vamwe ĩvindanĩ yĩĩ kũmũ, wĩthĩe nĩtwavikĩĩa kũsũvĩa itheka, o na kũu kwitũ kũikethĩwe na myaki na kũikavikĩe kwanangĩka. Ta vavikĩa kwĩthĩwa vailyĩ ũu, tũkeethĩwa tũsũvĩĩte mawĩkalo maitũ na mothyũlũlũko maitũ. Kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ngwatanĩo ya ene matatũ sya ũkui wa Awanda Matatu Owners Association, MOA, nĩyakũlya silikalĩ yĩthĩawe yĩimakonia nthĩnĩ wa kũseũvya na kũthũkũmĩthya mĩao yonthe myeũ ya malelũnĩ no kana kũete ũũmwe sekitanĩ ya ũkui. O na kũtw'ĩka MOA nĩkũkathĩĩa myolooto ĩĩ myeũ ya mũuo malelũnĩ ĩla yambĩĩe kũthũkũmĩthw'a mbee wa kavindanĩ ka sikũkũ ya Kĩsimisi, yĩweta kũlea kũkonw'a nthĩnĩ wa walany'o ũũ kũthotheea kũthũkũmĩthw'a kwa mĩao yĩ kwĩkĩa vinya maũvalũku ngalĩkonĩ ya mĩtuo ta kwongeleka kwa ũkolany'a wa ivaki malelũnĩ. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Ngwatanĩo ya ene matatũ vaa Kenya, MOA, nĩyakathĩĩa myamũlo kauta ĩla silikalĩ ya katĩ yĩendee kũthũkũmĩthya sekitanĩ ya ũkui, na ĩla yambĩĩe kũatĩĩwa mbee wa sikũkũ ya Kĩsimisi na no yĩendee kũatĩĩwa oyu malelũnĩ. MOA yĩweta mĩao na myamũlo ĩĩ kuma kwa mũvĩa wa ũsesei wa nthĩnĩ nĩtetheetye vanene kũtũngĩĩa mũuo kwa kĩlungu kĩnene malelũnĩ. It is a positive step towards reducing traffic violation on our main roads, and we welcome it. As the CS recently stated in a press briefing, it is encouraging to see that they are taking proactive measures to address issues such as speeding, overloading of goods and excess passengers, violating licensed PSV routes, night travel license, operating a PSV without valid license, operating vehicles without valid inspection, installation of unlawful lights, drunk driving, delayed removal of stalled vehicles and other traffic infringements. O na wĩ o vo, ene matatũ aa nĩmaĩĩa mũno kwĩthĩwa ũseũvya wa myamũlo ĩĩ wambĩĩw'e na kũthũkũmĩthw'a mate akonye nĩ mũvĩa wa ũsesei wa nthĩnĩ na ũla wa ũsesei wa mũuo malelũnĩ, NTSA. As an organization, we are adamant that the government consult with all essential stakeholders to ensure the success of road safety campaign. We agree that the directives are intended to save lives, and I must congratulate all the stakeholders for making sure we had a very successful festive season that registered very low incidents on our road. Nĩtũkwenda mũno tũkwatanĩe vamwe twĩ ta stakeholders, tũseũvye wĩa ũũ witũ na twĩnzwe na malelũ mate na ajali, nũndũ wĩa ũũ witũ twenda tũũsũvĩe, ti wĩa wa ũminana. Maineenea na aandĩki ma maũvoo vaa mũsyĩ Nairobi, nĩmaweta myolooto mingĩ ĩla yanenganiwe nĩ Minista Profesa Kithure Kindiki yaema ũsiw'a ĩngĩ yĩendeea kũendeesya mũtuo wa maofisa ma ũsesei malelũnĩ kwosa mavaki, na nĩkyo kĩtumi vanaĩle ĩthĩwa na ũneenany'a mbee wa mĩao ĩĩ kũthũkũmĩthw'a. We believe we should be given time before any laws are enacted. It is worth noting that each directive, and we all know, encourages law enforcers to solicit bribes. to take preventive measures against bribery and corruption, we need to ensure that the public officials are held accountable for their action and that there is a transparent system for monitoring and enforcing anti-corruption laws. It is necessary to take time and consult before issuing directive that allow for bribery. Nĩmenda silikalĩ o yĩendee na mũũngamo ũũ wayo wa mĩao myeũ malelũnĩ mbee yambe kwĩtũngĩangĩa na kũvetanga masola ala me nayo ma kũlea kũthũkũmĩthya myamũlo ya koti, na mũno mũno ta ĩsesonĩ ya kũnenganwa kwa mavalũa ma kwĩtĩkĩlya ngalĩ sya akua ii sya awanda malelũnĩ. MOA received a directive from the judiciary requesting that NTSA drops one of the primary condition, which was the certificate of good conduct. We are aware the judgment is yet to be implemented, and thus making it very difficult for those who have complied to obtain legitimate licenses. Before issuing such harsh direction, as an association, we recommend that the government analyze areas where they have failed, address them, and take actions once they have also adhered to what is demanded of them. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ngwatanĩo ya makambuni ma kĩmbene ala manenganae ũsesei kwa ĩsyĩtwa Protective Security Industry Association nĩyendaa silikalĩ kwĩsĩla kwa mũvĩa ũla ũũngamĩte ũthũkũmi wa makambuni aa, Private Security Regulator Authority, yĩatĩĩe mĩao nthĩnĩ wa ũnengani wa mavalũa ma ũthũkũmi kana licenses. Ũũ nĩ ĩtina wa kumbũka kana kwĩna amwe ma makambuni mavikĩte kũnengwa mavalũa ma ũthũkũmi kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nũkũelesya. Akĩneena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Wote, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno, Onesmus Mũtava, nĩwaweta kana vena mĩao ya ũthũkũmi ũyũ wa Private Security Regulatory Authority ĩla yaĩlĩte ĩtha yavĩtũkĩthw'e nĩ mbunge nene, ĩndĩ mbikĩa ya vau ĩyaaĩsa ũvĩtũkĩthw'a, na kĩtumi nĩ kĩu maikũelewa nĩ ata mũvĩa ũyũ wĩtha wambĩĩie ũnengana mavalũa ma ũthũkũmi kwa makambuni mĩao ĩno ĩtanamba ũvĩtũkĩthw'a. Authority ĩla yaĩle yĩthwa ĩinengana licenses kwa makambuni 2000 na ĩũlũ na 2000 na mbee, nĩmaĩle ũnewa license, na amwe ma asu methĩĩtwe maithũkũma wĩa ũsu na maandĩkanĩte kwa mbee wa myaka 40. Na yu ũmũnthĩ nĩmatw'ĩkĩthiw'e kana nĩmaĩle kũnewa license ĩngĩ. Tũi na thĩna na license ĩsu, ĩndĩ twĩasya ĩ nzĩa ĩsu ya kũnewa ĩ license yaĩle ĩthwa yĩ nzĩa nzeo, yĩ na process na structure na o ĩthwa yĩ transparent. Ũkesa ĩthĩa kĩla mũndũ nĩwĩsĩ nauma vaa nethi vaya, nauma vaa nethi vaya, na ĩndĩ mũno naĩle ĩva mbesa siana ata nĩ kenda ĩndĩ nganewa license ĩsu. Kambuni isu nĩsyaĩle ũtavw'a syaĩle kũĩva mbesa siana, nũndũ Act ĩsu ya 2016 nĩyaĩtye kana vethwe na regulations, na ũmũnthĩ tũyaaĩsa ũnewa regulations. Kwoou ayenda mũvĩa ũũ wĩkĩe mĩvango mĩseo kũsomethya athũkũmi nĩ kenda methe matonya ũkwata certificate ya mawĩa moo. Vaa Kenya, makundi mbee wa 2000 me ungu wa ngwatanĩo ĩno ya Protective Security Industry Association, na vala me na athũkũmi mbee wa 1,200,000. Nĩtwĩsĩ kana vaĩle ĩthwa ve training institutions, kana kũla andũ asu maĩle ũtrainiwa. 1.2, 1,200,000 makatrainiwa na mainewa certificate. Na kũyĩthwa masukulu asu kana makolenji asu mayĩthwa me accredited kana mavĩtũkĩthĩtw'e nĩ serikali. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Na twĩsonga na mbee nĩ kana nguthu ya ayumbe anyuve kenda kuma kyamanĩ kya ODM na kĩla kĩtongoew'e nĩ Raila Odinga kwĩ ũmũnthĩ nĩmamũthokea President William Ruto ũvomanĩ nene ya silikalĩ State House mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ndambũka ya ayumbe aa yũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa Raila na ndongoi ingĩ sya Azimio mevo ayumbe aa kũtwaĩsya ũmbano kĩwanzanĩ kya Kamukunji Grounds kĩsionĩ kya Kibra kũleana na ũtongoi wa Ruto. Kũthoka kwa ayumbe aa ĩngĩ kwĩũka ĩtina wa Ruto kũtwaĩsya ndambũka ĩlembetanĩ ya Nyanza mwainĩ mũvĩtu, na vala ũnathokiw'e nesa nĩ atongoi ma ODM mevo, magavana na maseneta, na vala ũnaathanie kũmathũkũma kwa wĩananu, o na kũtw'ĩka mayamũkũnĩa kula kwa wingĩ ũsakũaninĩ mũnene mũvĩtu. Kavindanĩ kau, ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya katĩ, Opiyo Wandayi, nĩwasya kana kenda asu nĩmekwosewa matambya ma mĩao. Leo watajipangia. Thank you, Karoli. Na ĩndĩ ngewa ĩsu ĩtũtũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo, na nĩtũkwetela twone kwĩsa kũthi ata. Kwĩ amwe meũweta kana wona atongoi ma ODM maivikĩa na kũthengeanĩa na president, o na kũtw'ĩka atongoi anyuve nĩmaĩlĩte ũthũkũma na silikalĩ ĩla yĩvo, kwĩ amwe meũsisya na metho ma kĩũteti mayasya kana Raila Odinga o nake atonya kwĩthĩwa e nzĩanĩ elekele State House. Tweteele tũsyaĩĩsye. Twĩende tũthyũmũonĩ nĩsoma ũtũmani ũmwe. Ũno yasya Gavana Mutula Kilonzo, MP wa kĩsio kĩu, Jessica Mbalu, na atongoi ma Makueni masisye thĩna wa kelĩtu kau kasome nĩ Samuel Mbuluo nĩ ngalĩko sya Kitui, na nĩw'o twĩkwate kĩo kya Caroline nĩkĩũvika mũthya. Twamba ũsemba matukanĩ maũvoo mbeange me nzĩanĩ. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea mũyo ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte, the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩwa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV, ngũthokye nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũsili. Tene, kũthi kotinĩ kweethaa kwĩ thĩna mũno. Waĩ waĩle ũtũmĩa wakili nĩ kenda wĩthĩe nĩwavika kotinĩ. Lakini ũmũnthĩ, ona mwene nthĩ wa kawaida nũtonya kũkĩla na aketwaa kotinĩ. Rights sya mawĩthyũlũlũko, environmental rights. Rights ii nĩ ta syĩva? Nĩ rights mbingĩ. Kĩndũ kĩla kyonthe kĩkwĩthyũlũlũkĩte kya nthĩ nĩ kĩndũ kĩseo, na kĩ katika ila standard syĩtĩkĩlanĩte katika kĩndunia. Katiba ka 2010, 2011, nako kailyĩ ata wasianĩsya na kala ka vu mbeenĩ? Ĩla nthĩ ya Kenya yoosie ũsumbĩ, yoosie ũsumbĩ na katiba kaendete kakaneenanĩw'a kũũya Ũingereza. Serikali nĩ nthũku, serikali ndĩatĩĩaa. Serikali ndĩkũtũvinyĩĩa. Ndĩkũtũvinyĩĩa. Nĩyo katiba. Katiba, mwĩao wa katiba waĩtye kana serikali nĩwe nakwa. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Na ala me ũtongoinĩ we silikalĩ, nithyĩ tũsakũĩte. Nithyĩ tũsakũĩte. Mũndũ mwene nthĩ wa vaa ya nthĩ no aete mjadala akasya kana mwĩao ũũ, yani ithyĩ taseũvisye. Mũvĩa wa mbunge nĩmo maseũvasya mĩao. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4, Ezio Skiza Tune. Psalms chapter 23, verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Kweli kĩsomo nĩ ũvungũo wa maisha maseo ma ũnĩ, na kũvĩ vangĩ ũtonya kwĩkĩwa ũvungũo ũũ ngusunĩ eka vaa Embu College. Embu College yĩ Embu vala ve na mawĩthyũlũlũko maseo na kwongela nzeve nzeo kuma kĩĩmanĩ kya Mount Kenya. Ũkethĩa wĩ kĩlasinĩ ũutĩte kũuta vate kwombosya. Embu College nĩ ũndũ ũmwe na mũsyĩ o na ũte mũsyĩ. Twĩ na ũtũĩka wa myaka mbee wa 25 nthĩnĩ wa kũvundĩsya makosi kĩvathũkany'o, na vala tũminĩte na kũvĩvĩthya amanyĩw'a mbee wa 5,000. Nĩtũsomethasya makosi kĩvathũkany'o, kwa ngelekany'o, engineering, business and accounting, hospitality, ICT, hairdressing and beauty, school of driving, na ingĩ mbingĩ. Soma naitũ na ndũkelila. Wosani wa mwai wa mbee nĩũendee. Ndũketĩkĩle andũ maisae matunda ma kĩsomo me oka. Ĩyĩandĩkĩthye naitũ ũunĩke. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0721152709, kana ũthoke mũtandao witũ ũla nĩ www.embucollege.ac.ke. Embu College, skills to go places. Kalivu ĩngĩ nĩendee na kũmanyĩthya ta nzĩa ĩmwe ya kũmantha ngwatanĩo katĩ wa atongoi ma kaunti ya Meru. Mũnini wa President Rigathi Gachagua kwĩ ũmũnthĩ nĩwatwaĩsya kĩkalo na ũtongoi wa kaunti ĩsu, ũtongoinĩ Gavana Kawira Mwangaza, Seneta Kathuri Murungi na spika wa mbunge ya kaunti ĩsu Ayub Budi ovisinĩ kwake Harambee House Annex mũsyĩnĩ wa Ilovi. Atongoi angĩ ala mavika kĩkalonĩ kĩĩ nĩ vamwe na mũnini wa spika Ali Mwenda, ndongoi ya ala aingĩ Evans Mawira, ndongoi ya ala anini Mwenda Ithili, mũkũni wa mũtalisa ũkalĩkonĩ wa ala aingĩ Jim Mushui, na wa ũkalĩko wa ala anini DMK Kiongora. Kũililikanwa kana mũthyanĩ wa mwaka mũvĩtu, amemba ma mbunge ya kaunti ĩno ya Meru nĩmanakũnie kula ya kũmũvetanga ovisinĩ Kawira Mwangaza, ĩndĩ atangĩĩwa nĩ komitii ya amemba 11 mbungenĩ ya Senate. Nzama ya kũlũnga mĩsivi na mavisa Kenya Film and Classification Board, KFCB, nĩyaweta kana ũkunĩkĩli wĩonany'a syana yu nĩsyo syĩ na ũtalo wĩ ĩũlũ wa mĩtũmĩĩle ya mĩtandao kũvĩta asyai na asyaĩĩsya masyo mĩsyĩnĩ. Ovisa mũnene wa KFCB, Christopher Wambua, nĩwaweta kĩĩ kyumanĩtwe na andũ aingĩ ma ũkũũ wa ĩũlũ kwĩthĩwa mate na ũtũĩka ĩũlũ wa ũndũ wa kũtũmĩa mĩtandao, na kĩĩ kĩtumĩte syana mbingĩ iikosa wa kũitongoesya kana kũitaa na ila syũlikaa mĩtandaonĩ. Nĩ kumana na kĩĩ vala yu nzama ĩĩ yambĩĩsya walany'o wa kũsomethya asyai ũndũ wa kwĩkony'a na maũndũ ma mĩtũmĩĩle ya mĩtandao kwa vaita wa syana mbingĩ ila itena wa kũitetheesya ĩvindanĩ yĩĩ ũtũĩka wa matukũ aa ũtesa kwathũkĩĩka. That parents need to be aware of, so that as they guide their children, they can be able to guide them properly on how to make the best and most out of the internet, instead of having situations where you allow them to see everything. It is the responsibility of the parent to guide the child on how to navigate the internet safely. Now, basically, you can see that today we were launching the Parents Digital Literacy Program to address a gap that we've noticed in the market, where the children are way ahead in terms of technology and the parents are lagging behind. And the reason why we're launching this program, therefore, is to ensure that we bring on board the partners, the parents, the platform operators, so that together we ensure that the children of Kenya utilize the internet safely and navigate those platforms for their betterment, not to their detriment. So that is the step that we are taking. Secondly, when it comes to the broadcast content, we are required by law to examine films that are supposed to be broadcast or distributed across the country, and we usually assign an age-appropriate rating so that we have general exhibition, meaning that that content is good for everybody to watch. It's tripartite discussion between parents, the children and youths, and internet providers, the platform providers. So the most important thing is the use of these services for the betterment of these young ones. We, as a country, we are a digital nation, and we are growing digitally very fast. In fact, among the fast growing in Africa, and we cannot sit back and just demolish internet that it is bad, it is bad, when there are many good things to digitalize and innovate comes with us to help our young ones grow and so empower themselves economically. Mĩsyĩ mbee wa 300 kuma ũtũinĩ wa Salama wodinĩ ya Airport Changamwe kauntinĩ ya Mombasa nĩendee na kwĩkala na wia wa kũkwĩthw'a kuma kĩsionĩ kya kĩtheka kya eka mbee wa 50, na kĩla makũweta ta methĩĩtwe mayĩkala kwa kĩlungu kya mbee wa myaka 30. Ene nthĩ aa nĩmekũweta kana wakyumwa nĩmanavithũkĩwe nĩ nguthu ya andũ na ala manomboangie nyũmba syoo, ĩndĩ mavikĩĩa kũkitana namo. Nĩmakũweta kana methĩĩtwe maitĩsw'a kũng'uthũlwa kĩthekanĩ kĩĩ, o na kũtw'ĩka ve na ĩkoani kotinĩ wa itheka kauntinĩ ĩsu, na ĩla ũtũo wayo ũkwĩkwatĩwa kumw'a matukũ 26 mwai ũũ wa kelĩ. Kote huko, ukiteremka kule chini pale na kuenda pande yote, na wote hao ni watu wanaishi huko. Hakuna title ametuonyesha, alikuja akasema kwamba ako na title, lakini hakutuonyesha, na akasema kwamba tunastahili kuondoka, tuondoke kwa hiari, hataki mambo mengi. Na sisi tukamwambia sasa kutoka hapa itakuwa ni ngumu, manake sisi tumezaliwa hapa. Tutatoka tuende wapi? Na hatuna mahali pengine pa kwenda. Sisi hatuna document yote, manake sisi tulizaliwa hapa. Baba zetu walikuwa ni hapa, hata wengine wamekufa, tumezika huku huku. Sasa sisi hatujui tuanzie wapi, hata tumalizie wapi. Kwanza nilipokuwa hapa nikatatizika sana, jaribu kujitetea, nikaumia sana, kunikanyaga, wakanichomea, nimepoteza vitabu vya watoto vya skuli, nimepoteza. Basi ningeomba kama Ruto anaweza kutusaidia, tusaidie, ili tuweze kukaa na usalama na mama zetu na ndugu zetu. Tumezaa kwa hii shamba. Tumekaa hiyo miaka, nimesema miaka 30. Tutaenda wapi? Tunaomba usaidizi. Wengine vijana wako hapa pia, wamezaliwa hapa hapa, hawana kazi ya kufanya, wako tu hapa humuhumu, pia wataenda wapi? Wamezaa, wataenda wapi? Si tunaomba hii serikali itusaidie kupitia rais wetu Ruto. Tungeomba hii serikali jamani, tuangalie usalama wetu, kwa sababu kama mimi tayari ni most wanted na mwenzangu, kwa sababu tulionekana, tuliweza kupigwa picha na wale vijana wengine, wakasema tutadili na nyinyi, na wakati wanakimbia. Kama mimi niliumia tayari guu, nimeumia mdomo. Ushaona, tungeomba serikali iingilie kati. Uache kusumbua wananchi. Na siku hizi squatters hawasumbuliwi. Na hii kesi iko kotini. Hatuoni kwa nini watu wanakuja wakidhulumiwa, wakija wakichomewa manyumba, kila saa watu wanakuja hapa kuvamia. Sijui hii shida inatokea wapi. Kwa sababu angoje kesi iishe, uamuzi utoke, ndio tujue kama hapa mahali ni pake ama sio pake. Sisi tunasema hichi kitendo kilaaniwe, hawa watu wangojee uamuzi wao ambao utatoka kotini, sio kuja kila saa na kuwatisha na kuwashtua na kuwachomea nyumba na kuwafukuza. Na mũthya nĩ kana kĩlavu kya Gor Mahia kĩĩthĩwa kĩititiana na timu wa Tusker mũthenyanĩ wa ũnĩ mwendonĩ wa saa 9 sya mũthenya kĩwanzanĩ kya Kasarani mũsyĩnĩ wa Ilovi nthĩnĩ wa ĩthaũ ya kũsindanĩa ligi nene vaa Kenya, FKF Kogalo, na ala ĩthaũ yoo ya mũthya manakũnie City Stars mbao 1 kwa vathei me namba 2 mũũngamonĩ wa ligi ĩĩ, namo Tusker me namba 4, na vala ĩthaũ yoo ya mũthya wikendi mbĩtu manaemaniwe ngolu 1 kwa 1 na Kariobangi Sharks. Gor Mahia is a strong team, but you know we are the champion also. So there's nothing to fear. There's nothing special. It's about the game fixture. The goodness that they are in good run, and it's motivation to us also to catch up and also try to play and win. So it's a good game, and it will be tough, but we'll manage the game. The league is not yet ended. You know, you can see that every team has lost. Yeah, so it's a matter of, we are within the reach. So we are not far away from anybody. We are just within the reach. And this is a complete, this is a 13 match. We cannot say that we are not in the race. The race is still on. Nitasema tumejiprepare vizuri, tumejiandaa vizuri kwa hiyo mechi yetu against Gor kesho. Najua hatujakuwa na results mzuri kwa hizo mechi za hapo nyuma, lakini mechi ya kesho inahitaji kuwa composed, concentration lazima iko juu, 'cause Gor pia ni timu nzuri, iko na wachezaji wazuri. So tuna hope for the best na tuna hope kesho tutatoka na 3 points. The staff, everyone's ready to go. It's obviously been a tough run of games recently. We've had a good record. Obviously, we've only lost one game this season. And yeah, the guys have been well in training. I think we've done well in terms of making sure the freshness is there and that we try to limit as much fatigue. But it's not easy. But then it's the same for all teams where you're playing maybe two games a week. But yeah, the guys are going into the game ready, confident that we can put on another top performance. And look, we know Tusker will be an incredibly difficult opponent. Obviously, reigning champions, they're the team that's ultimately, you know, taken the top spot off Gor in recent years. So we know we need to be at our best. And look, a lot of people outside might look at it and say, "Okay, Tusker have dropped some points recently." But, you know, a wounded animal is the most dangerous type. And so we need to be ready when we play against them tomorrow, and I think we will be. Na ĩndĩ yeethĩwa yĩ ĩsaa 1 na ndatĩka 5 sya maũvoo, na nĩ mũvea nũndũ wa ngwata ũeni nthĩnĩ wa ũvilingi. Maũvoo angĩ nĩ mwendonĩ wa saa 3:30. Ĩndĩ kwa ũyu nĩsoma maũtũmani elĩ ndiminũkĩlĩlya. Ũno etawa Jack Crew easya, "Tuko pamoja, Mungu asaidie huyo mtoto." Na ĩndĩ nĩ ĩla livoti ya Kennedy Mũlinge ĩũlũ wa kala kelĩtu kekwenda ũtethyo wa kũthi sekondalĩ ĩtina wa kũkwata marks 384 nĩ kuma kwa Masongaleni, kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi East, kauntinĩ ya Makueni. Na ũtũmani wa mũthya nĩ wa mũndũ wĩtawa Patis Vatwe asya, "Twĩ vamwe nĩ ova kĩsaũ kĩteta, very sad, Ruto atetheesye ene nthĩ kwa kũtũma maovisaa ma ũseseei." Na ĩndĩ ũsu eneenea ngewa ĩsu twamĩũkĩlya nĩyo ya kũya Changamwe, Mombasa. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Teresia Mwende alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu, tiwa nesa.